Ko e vitiō ko eni ʻoku fakahā atu ai e faikehekehe ʻa e ongo meʻa ni. Ko e hā e lea ʻa Sīsū he Tohi Tapu, pea ko e hā e lau ʻa e Māmonga heʻenau tohi. Ko e vitiō ko eni ʻoku fakahā atu ai kiate koe ko Sīsū pē taha e moʻoni, pea ko ia tokotaha pē ʻoku totonu ke tau muimui ki ai. ʻOku hā he folofola ʻia Mātiu mo Luke naʻe fāʻeleʻi ʻa Sīsū ʻi Pētelihema. Ka ko e tohi ʻa e Māmonga, ʻoku pehē naʻe fāʻeleʻi ʻa Sīsū ʻi Selusalema. Ko Pētelihema mo Selusalema ʻoku na kolo kehekehe. Ko ia ai ʻoku tau ʻilo ko e taha ʻo e ongo tohi ko eni ʻoku hala pe ʻoku ʻikai moʻoni. Ko e Tohi Tapu ko e lēkooti ia ʻo e moʻui ʻa Sīsū, pea ʻoku tau ʻilo mo falala ki ai koeʻuhi ʻoku ʻi ai e lēkooti ʻa e hisitōlia ʻa māmani, pea mo e kau palōfita moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko ia ai ʻoku tau ʻilo ko e tohi ʻa e Māmonga ʻoku hala pe ʻoku ʻikai moʻoni. ʻI he Tohi Tapu ʻia Mātiu mo Luke, ʻoku pehē naʻe fakapoʻuli e funga e fonua he houa pē ʻe tolu he taimi naʻe kalusefai ai ʻa Sīsū. Kaekehe, ʻoku pehē ʻa e tohi ʻa e Māmonga naʻe fakapoʻuli e fonua he ʻaho ʻe tolu. Ka ʻoku na faikehekehe ʻaupito. Ko ia ai tau sio leva ai ko e tohi ʻa e Māmonga ʻoku ʻikai moʻoni. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe Sīsū ko ia pē taha e hala ki hēvani, pea heʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate ia. ʻOku tala mai he folofola, naʻe pekia ʻa Sīsū he funga kolosi ke fakamolemoleʻi ʻaki ʻetau angahala, pea ke tau vete mo fakatomala, foki ki he ʻOtua. Kaekehe, ko e tohi ʻa e Māmonga ʻoku faikehekehe ki he lau ʻa Sīsū ʻoku pehē, ko ʻenau ngaahi ngāue lelei ʻe ʻave ʻaki kinautolu ki hēvani. Kaekehe ko e kehekehe ʻaupito ia ki he lau ʻa Sīsū mo e folofola. Ko ia ai ʻoku tau ʻilo ko e tohi ʻa e Māmonga ʻoku hala ʻaupito. Naʻe tala mai ʻe Sīsū heʻikai ʻilo ha taha e ʻaho pe houa ʻe toe foki mai ai. Ka ko e Tamai pē ʻi hēvani ʻoku ne ʻilo e taimi ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū. Naʻe tohi ʻe Siosefa Sāmita, kapau ʻe kei moʻui ʻo aʻu ki heʻene taʻu 85, pea te ne sio kia Sīsū Kalaisi. Naʻe talu mei hono fāʻeleʻi ʻa Siosefa Sāmita he taʻu 1805, pea ko ʻene ʻuhinga eni ʻe foki mai ʻa Sīsū he taʻu 1890, ka naʻe ʻikai hoko. Ko ia ai ʻoku fakapapauʻi mai, ko Siosefa Sāmita ʻoku loi, pea ʻoku ʻikai ke totonu ke fai ha muimui ki ai. Naʻe fakahā mai ʻe Sīsū ko e ʻOtua ko e Laumālie, pea tala mai ʻe he folofola ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha tangata, pe ko ha foha ha tangata. Pea toe pehē ʻe he folofola ko e ʻOtua ʻoku taʻehāmai, pea heʻikai ʻalu ha taha ki ai, ka ke tau fakatomala. 1 Tīmote vahe 6 veesi 16. Kaekehe ko e Tohi ʻa Molomona, Tokāteline pea mo e Ngaahi Fuakava, ʻoku nau akoʻi ʻa e angahala lahi ʻoku pehē, ko e ʻOtua ko e tangata. ʻOku fakatuʻutāmaki ʻaupito ʻa e ngaahi lau ko eni. Ko ia ai, ke tau fakapapauʻi ke tau muimui kia Sīsū Kalaisi ke ne akoʻi kitautolu, pe ko ʻetau muimui ki he tohi hala ʻa e tangata, he Tohi Molomona. Naʻe tala mai ʻe he Tohi Tapu ke tau fakatomala mei heʻetau angahala, pea naʻe pekia ʻa Sīsū maʻa kitautolu ka tau moʻui ai. Kaekehe, ko e Tohi ʻa Molomona, Tokāteline pea mo e Ngaahi Fuakava ʻoku pehē, ko e hala pē taha ki hēvani, ko e maʻu uaifi tuʻo lahi. Vahe 132. Ko e fekau hala lahi ʻaupito eni ia, pea faikehekehe ki he fekau ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia ai tau ʻilo moʻoni ai ko e Tohi ʻa Molomona ʻoku ʻikai moʻoni. ʻI he kamataʻanga naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ke sō mai ai, ko e tangata ʻe taha ke maʻu pē uaifi ʻe taha. Ko e tala mai pē ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ʻia Maʻake vahe 10, ko e tangata ʻe taha ke ne maʻu pē ha uaifi pē ʻe taha. ʻI he taimi ni, he Tohi ʻa Molomona ʻoku akoʻi ai ki he tangata ke maʻu uaifi tuʻo lahi. Pea hā mahino mai ai ke faikehekehe he lea ʻa Sīsū Kalaisi, pea pehē foki ki he ʻOtua mo e ngaahi fekau. ʻOku tau ʻilo naʻe ngaohi ʻa e tangata mei he efu ʻo e kelekele he kamataʻanga. Tau ʻilo naʻe palōmesi mai ʻa e ʻOtua he fakaʻauha ʻa e tangata ʻoku angahalaʻia he kahaʻu, sio ʻi he Fakahā. Ko ia ai tau ʻilo he ʻikai nofo ha taha pe moʻui ia ʻo taʻengata. He ʻoku faingofua ki he ʻOtua ke ne fakaʻauha ʻa e tangata ʻi ha faʻahinga taimi pē. Kae kehe ko e Māmonga ʻoku hala lahi he fekau kuo nau akoʻi. ʻOku pehē he ʻikai ke ʻosi ʻa e toʻutangata. ʻOku hala lahi ʻaupito e lau ko eni, mo faikehekehe ki he moʻoni. Ko e fekau lahi ʻa e Māmonga ʻoku pehē te nau nofo mali pē ʻi hēvani. Ka kuo akoʻi mahino mai ʻe Sīsū Kalaisi kiate kitautolu, ko e fakakaukau ʻa e Māmonga ʻoku loi. ʻIa Mātiu vahe 22, veesi 30, ʻoku pehē ʻe Sīsū: He ʻikai mali ha taha ʻi hēvani. Pea ke sio leva ki ai, ki he lau ʻa e Māmonga ʻoku faikehekehe ki he lau ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui. Ko ia ai ʻoku totonu ke ke muimui kia Sīsū Kalaisi, pe ko hoʻo fili ke fakatangaʻi ʻa e moʻoni mo Sīsū, pea ʻe fakaʻauha e tokotaha ko ia, pea laku ki he afi. ʻOku hā ia ʻi he tohi ʻa Fakahā. Kapau ʻoku ke Māmonga, ko e meʻa lelei taha pē te ke fai ko hoʻo fakaʻauha e tohi Māmonga kotoa pē. Koeʻuhi ʻoku fehangahangai ia mo e ʻOtua, pea mo hono Foha ko pē taha ko Sīsū Kalaisi. Hoko, ko hoʻo fakatomala pea kole ki he ʻOtua ke fakamolemoleʻi koe. Hoʻo muimui ki he siasi Māmonga, ʻa ia ʻoku loi mo taʻemoʻoni. Ko hono hoko, ko hoʻo lau ʻa e moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi mei he Tohi Tapu, pea ʻe tokoni atu ia ke ke ʻilo ai ʻa e moʻoni. ʻOku totonu ke ke ako maʻu pē ʻa e folofola he ʻaho kotoa pē, pea tuku ia ki hoʻo moʻui, mo nofo faitotonu mo moʻoni, pea mo muimui kia Sīsū Kalaisi foki. Fakatauange ʻe hoko e kiʻi vitiō ko eni ko ha taulanga ū ia ki hoʻo moʻui. ʻOku mau fiefia ʻaupito ʻi hoʻo ʻaʻahi ki he peesi ko eni. ʻOfa pē ke kau ʻa e ʻEiki ʻiate kimoutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa ʻeiki atu.